Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mmodzi mwa inu adzandipereka. Mawu amene anayankhulidwa zaka 2000 plus zapitazo ndi mawu amene akuyankhulidwa kwa inu ndi ine lero pa 26 March chaka cha 2024, Lachiwiri la Mulungu Woyera. Wina mwa inu adzandipereka. Funso likunena kuti ndikumpereka motani Ambuye Yesu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la MNENERI YESAYA mutu wa 49 ndi 1 kulekeza 6. Ndidzasandutsa kuwala kwaunikira mitundu ina ya anthu kuti chipulumutso changa chikafike mpaka ku dziko lonse lapansi. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndine Mrs. Catherine Nyangulu kuchokera ku St. Bernadetta Parish mu Diocese ya Muzuzu. Ndipo salimo yathu tsiku la lero tikusinkhasinkha salimo namba 71. Pakamwa panga padzayankhula tsiku lonse za chipulumutso chanu Ambuye. Ine ndimathawira kwa chauta, musandichititse manyazi, koma mundilanditse ndipulumutsa, pakuti ndinu Mulungu wolungama. Tcherani khutu kuti mundimve ndipo mundipulumutse. Mavuto angachuluke, kusankhidwa kungachuluke, kuthetsedwa nzeru kungachuluke, tiyeni tizithawira kwa Mulungu. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera. Yohane mutu wa 13 ndime ya 21 kulekeza 33, kudzawerenganso 36 kulekeza 38. amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Israeli ali ngati kuwala kowunikira. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya mutu 49 ndime ya 1 kufikira 6. Mverani inu anthu akumayiko amphepete mwa nyanja. Tcherani khutu inu anthu akutali. Chauta adandiitana ndisanabadwe. Adanditchula zina ndidakali m'mimba mwa amayi anga. Adasandutsa pakamwa panga kuti pakhale ngati lupanga lakuthwa. Adanditchinjiriza ndi dzanja lake. Adandisula ngati muvi wakuthwa, nandibisa m'phodo mwake. Adandiuza kuti, iwe Israeli ndiwe mtumiki wanga. Anthu azanditamanda chifukwa cha iwe. Koma ndidati, ndagwira ntchito yopanda phindu. Ndangowononga mphamvu zanga pachabe. Komabe zondiyenerera zili m'manja mwa chauta. Mphotho yanga ili m'manja mwa Mulungu wanga. Chauta ndi amene adandiumba m'mimba mwa amayi anga, kuti ndikhale mtumiki wake, kuti ndibweze fuko la Yakobe kwa iye, ndipo kuti ndisonkhanitse Aisraeli pafupi ndi iye. Choncho ndimalemekeza m'maso mwa chauta. Ndimapeza mphamvu mwa Mulungu wanga. Chautayo akunena kuti, n'chinthu chochepa kwambiri kuti ukhale mtumiki wanga, kuti uzunse mafuko a Yakobe ndi kuwabweza kwawo Aisraeli, mmene adapulumuka. Ndidzakusandutsa kuwala kowunikira mitundu ina ya anthu, kuti chipulumutso changa chikafike mpaka kumathero a dziko lapansi. Mawu a chauta. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 13 ndime ya 21 kulekeza 33 kudzawerenganso 36 kulekeza 38. Yesu atanena zimenezi adayamba kuvutika mu mtima ndipo adati, ndinene poyera pano, mmodzi mwa inu andipereka kwa adani anga. Ophunzira aja adayamba kumpenyetsetsa, osadziwa konse kuti akunena yani. Ophunzira wina yemwe Yesu ankamkonda kwambiri adakhala pambali pa Yesu. Tsono Simoni Petro adankodola nati, tawafunsa kuti akunena yani. Pamenepo iye adatsamira pachifuwa pa Yesu namfunsa kuti, Ambuye, mukunena yani kodi? Yesu adati, yemwe ndinsusire ndi kumpatsa mkate umene ndi mnyemere ndi ameneyo. Tsono atasusa mkate onyemawo adawupatsa Yudasi mwana wa Simoni Iskarioti. Yudasi atangolandira mkatewo, Satana adalowa mwa iye. Yesu adamuwuza kuti zimene ukufuna kuchita kachite msanga. Koma mwa amene ankadyawo panalibe ndi mmodzi yemwe amene adamvetsa zimene adamuwuzazo. Popeza kuti Yudasi ankasunga thumba la ndalama, anzakewo ankayesa kuti Yesu akumuwuza kuti kagule zofunika pa phwando pano, kapena kuti akapereke kanthu kwa osauka. Yudasi atalandira mkate uja pompo adatuluka. Nthawiyo nkuti kutadakale. Yesu adati, tsopano Mwana wa Munthu walemekezedwa, ndipo mwa iyeyu Mulungu walemekezedwa. Ngati Mulungu alemekezedwa mwa iyeyu, Mulungu mwini nayenso adzamulemekeza. Ndipo achita zimenezi tsopano apa. Ananga, ndili nanube kanthawi pang'ono. Mudzandifunafuna koma ndikuwuzani tsopano, monganso ndinkawuzira akulu a Ayuda kuti, kumene ndikupita ine inu simungathe kufikako. Simoni Petro adamfunsa Yesu kuti, Ambuye, mukupita kuti? Yesu adati, kumene ndikupita sungathe kunditsatira bwino lino. Petro adamfunsa kuti, Ambuye, chifukwa chani sitingathe kukutsatirani tsopano? Inetu nditha kutaya ngakhale moyo wanga chifukwa cha inu. Apo Yesu adati, iweyo kutaya moyo wako chifukwa cha ine? Ndithu ndikunenetsa kuti tambala asanalire ukhala utandikana katatu kuti sundidziwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Wina mwa inu andipereka lero lomwe. Lero tafika pa phwando lotsiriza la Ambuye Yesu, pamene Ambuye Yesu akutsanzikana ndi ophunzira ake. We can only imagine and speculate the tense which was there. Kuti mchipinda mmenemo munali nkhawa zotani, munali mantha otani. Ambuye Yesu wakhala nawo ophunzira amenewa zaka zitatu. Wadya nawo, wacheza nawo, achiritsira limodzi. Ena mwa iwo akwerera phiri limodzi. Pamene maonekedwe a Ambuye Yesu anasinthika, pamene Atate amayankhula, uyu ndi mwana wanga okondeka muzimvera. Achita zododometsa zosiyana-siyana, atulutsa ziwanda. Finally, Jesus akungoyenera kuwauza zoona. Wina mwa inu adzandipereka. Wina mwa inu adzandipereka. Nde aliyense pamene paja wayamba kudzifunsa, sindikukayikayi kuti ndi Yudasi yemweyo amafunsa, kodi nkukhala ine? Mwinanso ndi ine Ambuye? Mpaka Petro pamene anamuwuza uja ophunzira amene Ambuye Yesu ankamkonda kwambiri, ndipo tikudziwa kuti ndi Yohane, tafunsa kuti akunena ndani. Betrayal is the reality of human nature. Ndimaganiza kuti tsiku la lero tiyambire pamenepa, kuti ine Ambuye ndikumpereka motani, inuyo Ambuye Yesu mumampereka motani. Chizindikiro chimene ananena Yudasi kuti amene ndikampsopsone ndi yemweyo. Nde ife Akatolika nanji timanena pa nsembe ya misa iliyonse. Wansembe akabwera ndi Ukaristiya timanena thupi la Khristu. Ife nkumavomera kuti inde nalandira, nakisa, nadya, navomereza, nampsopsona Ambuye Yesu kuti timakukondani. Chifukwa khisi tikupsopsonana ndi chizindikiro cha chikondi. Mukumbukira mwana uja Woyera atabwera pa khomo pa bambo wake, tikawerenga Luka 15, bambo wake akuti adanthamangira nkukamulandira
nkumkumbatira kenaka ndikumpyapyona, welcome back son. So Yudas amaonetsa chizindikiro cha chikondi. Ifenso polandira Eucharistia timavomera kuti inde tikukondana Ambuye, inde tivomereza ndinuda Ambuyeso, inde tikudziwani, inde inu ndi ife ndife amodzi. Komano mmalo mongochedwa nkuyang'ana nkhani ya Yudas, ndidzifunse kuti ndampereka Ambuyesu motani, musembe wanga ndikumpereka Ambuyesu motani. Pamene ndikuyigwira ntchito ya msembe wanga ndine Yesu wina, kodi ndaonetsa motani Yesu wina mchakachi, kufikira Pasaka ya chaka chatha, kufikira nyengo ya Lenti ya chaka chatha, kuyenda kudzafikiranso Pasaka ino kapena Lenti ya chaka chino, Mulungu Woyera uno ndampereka motani Ambuye. Mmalo moti ndizingofunsabe kuti mwina nkukhala ine Ambuye. Lachiwiri la Mulungu Woyera lero tinene kuti ndine Ambuye ndikuperekani. Tampereka Ambuye motani mwa akazi athu, tampereka Ambuye motani mwa dziko lathu, tampereka Ambuye motani mwa ana athu. The story of Judas is our own story. Pamene Ambuye Yesu adanyema mkate ndikususitsa, ndikumpatsa, amaonetsa friendship, the bond that existed between them. Others often say Judas is not to blame, he was only fulfilling the scripture. Uku nkulakwa abale. Chifukwa timamva tikawerenga kalata yoyamba ya Yohane mutu wa 4 ndime 8 kuti Mulungu ndi chikondi. Ndipo mwa chikondi chake Mulungu amafuna kuti wina aliyense apulumutsidwe. Ndipo chifukwa cha chimenechi aliyense adampatsa ufulu ndi udindo. We are given love, freedom and the responsibility. Ndi mmene timagwiritsira ntchito ufulu, ndi mmene timachigwiritsira ntchito chikondi chathu, komanso udindo umene adatipatsa, zimene zimathandiza kuti timpereke Ambuye Yesu kapena tikhale naye mbali yake. Tonsefe ngati Yudas, Ambuye amatipatsa chisankho. Amatipatsa chisankho chopemphera kapenayi. Tikangodzuka ndi moyo, amatipatsa ufulu wonse. Chifukwa choti watipatsa moyo, samatipatsa moyo on conditions, amatipatsa moyo ndi ufulu wake wonse. Koma tisayiwale kuti pa ufulu pathupo, pa chikondi chakecho pamakhalanso udindo. Udindo oti tinkonde, udindo oti tintumikire, udindo oti tikonde anzathu, udindo oti tisinthe moyo wanzathu. Koma ngati Yudas uja, ife ngakhale Mulungu amankumbutsa pafupi. Mwachitsanzo tikawerenga Mateyo 26 ndime 21. Wina mwa inu adzandipereka ine, amene nditi ndidzampatse brediyo, ameneyo ndi amene ndidzampereke. Samabisa Ambuyeso, amene adzandipyapyoneyo ndi amene adzandipereke. Luka 22 ndime 48. Judas had the potential to change his mind. Atakumbutsa, ataonetsa ndondomeko zawo dzamperekayo. Judas amenera kuti apange examine moyo wake, akhale asinkhe za moyo wake. Inu ndine tampereka Ambuye Yesu mowirikiza, tikumpereka Ambuye Yesu every day. Mwaya Ambuye Yesu amatipatsa maulaliki osiyana amene timamva, sembe za misa zili zonse zimene timapanga, imene tikamayamba paliponse timanena abale sindifoyenera, tentirape machimo athu. Ngakhale tisanakalandirepo, titayenda, titamva mawu a Mulungu, titanena ine ndimvera, titapereka mapemphero a Khristu, timadzafika sopena kuti Ambuye sindine woyenera. Kodi tikachoka pamene pacha timakaonetsa khalidwe loti tufuna titembenuke mtima. Like Judas, we are all given opportunities to manifest our faith, to manifest our love, to manifest our freedom, below and above, to manifest our responsibility. Ngati Judas uja tosefe timapatsidwa mwayi ndithu oti tionetse chikhulupiriro chathu, tionetse chikondi chathu mwa Mulungu, tionetse udindo wathu mwa Mulungu, tionetse chikondi chathu mwa anzathu. Koma chifukwa cha kunyada, chifukwa cha ulesi, chifukwa cha kudziyenereza, timagwa, timalephera. His acts were morally binding. Amachita ndithu kuzipanga plani zinthu zija. Petro timamva kuti nayenso adalakwitsa, koma he was driven by fear. Ifo malembo amanena kuti ankachita zimenezi samadziwa chimene akunena. Koma regardless, Petro amationetsa chinthu chimodzi kusiyana ndi Judas. Koma Petro kwa zonse adayamba kulira, kudzimvera chisoni. Pamene Judas, he even doubted God's mercy. Ndikangati ndachimwa mwadala mochita kukonza kuti ndikapanga zakuti. Ndikaba, ndanamizira uje, ndiloda mayunits mfoni, ndigula bando, ndajeda uje, ndipo sitazotere zolakwika. Lero Ambuye Yesu sali pano kutiweruza. Lero akutipempha mmodzi mwa inu adzandipereka. Funso langa funso lanu, kodi ndine Ambuye? Mosapeneka ansala ya Yosefe ndi yakuti inde Ambuye ndokuperekani. Tapemphe tsiku la lero Ambuye Yesu atithandize, titazindikira zofoka zake, tiphatane naye, tibwerere kwa iye,
kuti pamene iye akusauka, pamene iye akupachikidwa pa mtanda, ifenso tipachike nkhawa zathu, tipachike machimo athu, tipachike moyo wathu akale, tipachike kulephera kwathu, tipachike kunyada kwathu, kuti iye akamadzauka adzatipatse moyo watsopano. Ambuye tithandizeni tsiku la lero pamene tikuvomera kuti ndife tidakupachikani, ndife tikukupachikani, ndife tikukuperekani kuti tiyambe mwatsopano. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.